tee mulle üks plaks ja võid alustada sissejuhatusega. Tere tulemast meie tagasihoidlikusse kööki. Hello! Ja, Lauri on kaamera taga. Kus hundist räägid, siis Lauri on see kurjajuur, kes järjekordselt võttis pähe mingisuguse mõtte, mille mina pean nüüd ära teostama. Nimelt siis kokkan teile täna. Mis viie me teeme? Täna me teeme karrit. Me teeme läätse juurvilja karrit ja see ei ole tavaline selline kookospiima põhjal, vaid kastme teeme samuti ise, mis on siis päevalindle ja erinevate teiste seemnetega. Tänane rook koostab kahest osast. On juurviljad ja on siis kaste. Juurviljad on meil tänaselt sees porgand, läätsed, suvikõrvid, sibul. Ja kastmesse põhikomponentideks on päevalille seemned ja tomat. Ja siis vesi ja igasugused maitseained. Esimesed kaks sammu, mis ma teen, on see, et ma panen seemned keema. Ma keedan neid kuskil 10-15 minutit. Ma enne valetasin natukene, jah, selles retseptis, millest ma täna inspiratsiooni võtan, on tegelikult märgitud ära päevalille seemned, aga kuna mul ei olnud nii palju päevalille seemneid, siis me katsetame ja paneme igasuguseid muid seemneid ka hulka ja vaatame, mis juhtub. Aga kõige esimesena need seemned ma pean siis panema keema. Võtta teine asi, mis ma teen. Ja teine asi, mis ma teen, ma jään panni kuumaks ja panen sibula praadima. Pann on kuum. Või noh, ta on siin selline natukene nõks üle keskmise kuumuse. Ma panen sibula peale. Ma panin õli veidike rohkem, sest et siia tuleb veel asju. Ja me praeme seda sibulat kuskil paar minutit. Klaasjaks, sest et me ei taha tal seda krõbedat maitset juurde. Kuna veel siia tuleb asju juurde, siis me praegu teda lasemegi ainult paar minutit. Rudi, sushef, alati siin minuga. Tavaliselt mul on siin taburet, kuhu peale ta hüppab. Äkki keegi on märganud Instagramis, ma arvan, et on. Põhimõtteliselt ma arvan, et ma võin rahuga siia juba lisata hulka porgandi ja suvikõrvitsa. Minu point selle karriga on see, et kõik asjad suht pehmeks läheksid. Et ta oleks jukene ühtlane mass. Nii et kui sa tahad, et suvikõrvits oleks pigem jukene natukene krõmps, sest et ta läheb üpris kergesti ja kiiresti pehmeks, siis võid ta hiljem lisada. Ja nüüd seda lasen ka siin segan ja lasen paar minutit praadida. Ja seejärel lisame maitseained. Truu ja vapper tegele nõus. Ja nüüd tuleb see hetk, kus nagu maitse järgi. Me teeme kõike alati maitse järgi vahel. Me tahame rohkem piprast, tahame midagi rohkem soolast. Nii et ma ei oska teile kohe kindlasti öelda, mitu supilusikat midagi läheb ja ma ei oska seda hiljem ka retsepti kirja panna. Aga let's go for it. Ma ütlen lihtsalt, mis meil on. Meil on karri. Alustab kindlasti rahulikult niimoodi lusikakesega. Kuna me teeme karrit, siis ta võiks olla karrine. Vesi või? Kuskilt kunagi, miks ma seda karrit rohkem praegu ei pane? Kuskilt kunagi ma sain ka tegelikult sellest asja nagu garam masala, mis on erinev erinevate vürtside segu, paeme seda ka. Aga miks sa karrit kohe palju ei pane? Sest et siin on ka karri sees. Jah, mõte ei jõudnud lõpuni. Ma olen siin hakitud mingisugune pöidla otsa suurune jupp ingverit, sest ma ei ole väga ingveri suursõber. Ma tean, et Lauri ütleb kohe mulle, et siin on liiga vähe maitseained. Kõike peaks rahulikult sama palju veel juurde panema. Jah, kui pane? Kohe panen. Siia ma eriti natukene, veidikene panen soolaga. Aga mitte väga palju, sest et kaste tuleb ka ise juba omaette maitsekas ja me tahaks, et sellel siin porgand ja kõik jätaks oma maitset ikka ka veidikale. Siin arust sool on see peamine asi, mis võtab maitset ära, isegi mitte see karri.
Kas sooli peaks mitte maitsid esile tooma just? Ei, nagu... See ei käi nii, jah? See ei käi nii. Veits, hästi kõrts. Pipart. Ja panen uue ringi karrit ja kõik ka, sest et seda muidu on Lauri jaoks kõike liiga vähe. Vaata, kuidas see valge suvikõrvits on endale tore seda kollase jumene saanud. Karri väärikus. Jah, yeah. Tore. Kuna on ikkagi läätse karriga tegemist, siis meil on siin rohelised läätsed, mis on kusjuures Eestis kasvatatud. Ma enne loputasin neid külmaveeal. Kunagi ma ei teadnud, et seda peaks tegema, aga tegelikult just läätsesid tuleb loputada enne, kui sa neid toidus kasutad. Aga miks? Võt, seda ma ei oska öelda. Paki peal on kirjas. Kas tolmu maa? Jah. Aga kui läätsed on lisatud, me väga kaua ei lase seal seista. Mul on siin umbes liiter vett, sest me tahame, et need läätsed ja kõik kogu mögin ka pehmeks saaks. Ma olen paar korda eksinud ja seda vett liiga palju pannud, nii et ma praegu ei pane seda tervet vett ära. Ma panen selle poti alla nüüd popisema kuskile keskmisel kuumusel. Ja siis vahepeal tulen ja segan, check-in, kuidas läätsedel läheb. Kui läätsed hakkavad juba pehmeks saama, siis see on indikaator, et võib järgmiste protsessidega edasi minna. Kui see vesi siin poti sees otsustab lõpuks keema hakata, panen ma seemned keema ja siis teeme valmis kastme. Blendris, jah? Blendris, jah. Vesi keeb! Nii, vaata. Miks? Miks asju? Kaua sihkad keevad? Sihkad keevad ma 10-15 minutit. Ja siis... mis on nagu okei, sest sellega läheb ka aega, aga ma tahaks, et sihkad saaksid valmis, et ma saaksin panna riisi keema, sest et oi kui palju! Meil on köögis olnud seda, et me teeme mingisuguse riisiroa valmis või mingi kastme koos riisiga ja siis hullult näed vaeva ja mingi ootad, see kaste juba valmis saaks ja siis kõht on mingi mega tühi ja siis lõpuks see kaste on valmis ja siis saad mingi... Päeva riisi keema. Aga kaua see kariline peab podisema? Oleneb läätsest, nagu läätse peab enam vähem pehmeks saama. Ma arvan, et mingi cirka kokku mingi 30 säkki, 30-40. Makes sense. Jah, kõht juba korisab. Kuule. Kuulsid? Kuulsin. Kuti-pruti. Nii, kuule, ma arvan, et sellega on küll... Shifkad on geend, või? Shifkad on geend. Kurname ära. Kurnatud seemned lähevad siia. Blenderisse. No ma arvan, et inimesed näevad ka, et see blender on. Siis ma olen siin ära ühe suure tomati hakkinud. Sukestes suureks, suurteks tükikesteks. Niimoodi. OCD ja siis maha. Nii, lisaks me paneme siia, mul on kolm pisikest küünt küüslauku. Mis see on? See on õunaveiniäädikas, aga võib olla ka kas õunaäädikas või lihtsalt veiniäädikas. Aga mul on siuke 2-in-1. Ma panen seda mingisugune 1,5-2 supilusikat. Lisaks sellele ma panen sojakastet. Panen ka umbes sama palju. Aga et oleks hea soolane, panen ka pool lusikat, teelusikat soola. Ja pipart. Tukene. Ja törtsvett. Ma ei taha palju vett panna, sest et tomat on mahlane. Ma saan vett alati juurde panna. Parem on, kui ma panen vähem. Ja kuna siin selles juurviljamöksis on ka vesi sees, siis me ei taha, et see kõik liiga vedeleks läheb. Ja kaas peale ja blenderdama. Kus kaas on? Külmkapsa peale. Kaas on. Kaas peale ja blenderdama.
Maitse on kena ja tomaatine. Katsu. Katsu, ainult katsu, aga ei maitse. Nuusuta. Oi, kena ja. Kena värske. Ja ma ei hakka seda rohkem panema vettega mitte midagi. Valmis. Ja sellega on hästi. Mulle tundub, et me võime kastme segada siia hulka. Sest et ma arvan, et läätse on juba siukene, et tal läheb natukene veel vaja ainult. Ja siis see saab kõik koos nagu siin. Ma maitse sina. Ja. Ja. Vaidma. Vaata, ma ütlesin, et mulle meeldib, kui ta selline ühtne veidikene on, on ju selline ühtne miks. Kõik asjad on pehmed ja valmis ühtseks miksiks saama, aga selleks on natukene tambin. Just, et see kõrvits siukseks pudruks saada siia. Ja miks me tahame seda kõrvitsat selliseks pudruks on see, et me ega me väga ei armasta suvi kõrvitsat kumbki. Aga ta on kasulik. Ja pehmene ei tunne seda. Jah. Nii, tundub, et on hästi. Lisame hulka kastme, mis me just tegime. Vahepeal alandan kuumust ka natukene alla keskmise. Aitäh sulle! Nii, kas sa tahad maitsida? Jah. Väga kena. Tahad midagi lisada? Mulle meeldib, et ta siuke pehme on. Et ta ei ole nagu mingi domineerivate maitsetega. Tahaks midagi siukest. Leibukon. Aga mis see on? Aga mis see tuli? Nagu siis ikka, kaste on valmis ja ootame, kuni riis valmis saab. Kõige mõnusam osa söögi tegemise juures on see ja selle ära koristamine. Absoluutne lemmik. Kas sa tahad juurde värsket tomatit? Ei soovi. Jah, ta mullu. Aitäh! Mis sul on? Ma tahan seda partist. Aitäh! Siia. Tässä on ta natuke aurada, et ei oleks vesi auraks välja natukene. Jah! Serveerime või? Serveerime! Nii, kas ma pan sulle peale või kõrvale? Peale. Ma segan nii läbi. Ja valmist saigi. Kui soovite, võite lõpus kastme sisse või täiesti siia peale panna näiteks spinatit, koriandrit, kõrvale värsket kurki või värsket tomatit ja jätisu. Aitäh! Me saame kogu kõtudit viid. Jah.